Tanki o kwlai ses bisma busuma baijak tei gwdna baijak tei yak kukjak. O mayo ses. Hwnkhe tabuk khalai sinai kubun amra o. Hai hai tini tei waisa muikhum haplo. Muikhum haplo bangmani bangmani, oh my God. Tongo se le tokhari mo rutuklai tong daga. Yang nai di. Comment khai sabai do dolok. Iko tang war to. Tini khai kumui yang ni mui chai thang sinai. Masala ekdom. Mo kaisa da aram. Muikhum. Watini jora boroni bo sindra kor. Tam paikha na? Tam paikha. Tam paikha. O ma tokal paikha jairo. Bazar o khaijak ekdom. Selmani. Bwsano kabui akoni bazar khaijak. Bwsa khe nogo kabujak. Hwnkhe ang khe yang bazar borok tongo. Tini bazaro manwi paini phaimani manwi si je bwkha bwkhani manwi paina muchungmani ma pai ang tong. Wow, tam tam tong fridge naigene ho. Tan tan. Bapre. Chasinai. दिल की धड़कन से हम बदले है दोस्त। Hai dalok. Mango. Bui kwbangma ano question khaikha, "Bai, nwng le a Caesar khaimani bwswk baluk ya kho, bahai khe nwng thaichuk mwkhwi rok thok mui rok chaui tongkha?" hinwi ano kwbangma question khaina tongo. O question answer ang tini rinai. Ang to thaichuk mwkhwi rok chaphano ang moso yok yok khe sapulwi chaya, kumun rok chajago tei kwthwng bo chabo, ang som bai simi chao tei kunu moso rok aswk chaya. Thaisa thainwi chao thikno chao, chaya hinmaya. Haiphano mui rogo bo ang moso pasta rok ri chao, hwnkhe thikno thokni mui bo chao. Thokni mui chakha hwnkhe baksa dudh rok ransa hwnwi, dudh rok to kunu ransa mani nukjakya ang. Hwnkhe dudh phaio, regular no phaio, regular no chai mano, kunu ransa ma rok nukjakya. Hwnkhe kunu wngko bojrok mani nukya ta ang, hwnkhe thokni mui rok chaphano, thokni mui chaphano ang thok kisa rok siriwi chao, ani bwsaino simi se ang alada babe thok kaham khe thok gwnang songwi rio ta, hwnkhe ani hwnkhe alada khai ang thok kisa khe song chao, jephuru bo ta arok pengkha hwnkhe omo hai. Hwnkhe abono kunu problem kwrwi, thaichuk mwkhwi rok chama ang kunu problem nukjaya taksa jotoi ta. Hwnkhe je norok ano question khaimani aboni answer ang rikha omono. Thokni mui rok chaphano aswk kunu problem wngya ta, kom kom khe ri chabla tabuk hwnkhe ang a baja serwi tongo. A baja khai tongo, kolom suka o maio. Sarigo. Tabuk a baja khaibi nogo khorbi wagar rwi tuku sinai. Muikhum haplo bangmani bangmani, oh my God. Tabuk hwnkhe naidi chini thaichuk rajikani tola o dara song muikhum haplok manwi choklaina nai tongo. Chwngbo kumui sora thana hinwi tiyar akon khaijak, hwnkhe muikhum haplok manpho hinwi hwnkhe ba khaprum bai akon hinwi naina phailaijak naidi dara khe hogwi tongo dobon dobon khai. Muikhum haplok choknani bagwi waisano duphung nangwi yang yong bo naidi duphung sari duphung naijak, yang yong bo naidi duphung duphung khe naijak, yang dara khe hogwi. Yango eko phui akoni twi hai khe waisa bag o rwk mankha, dara bai yong khe kuphuk kuphuk khe suwi tabuk sap khe risinai ta. Hwnkhe kumui song bo call khai sajak boni bagwi bo twlangna phu. Taka to sari phalai nai tong. Ha? Ehe, yo kumui tuni haina. Komo khe rang mankha. Tata, swngo thalai khe. Khulok de. Bwrwi kotor thang. Baba khai de. Khai khe. Singke tabo thalai sinai, kumui soro ampra o. Thalai sinai. No smoking. Phai sok phai khe naidi kan papa bai bini papa. Yang naisila papa. Papa ni bupha papa. Bini yang soro phai sok phaijak. Tabukno phai sok phai drop. Lenai tongo. Lena, lena bai kha, hwnkhe. Bwsa bo lenai tongo. Leng suka. Watini jora boroni bo sindrai kotorma phai rikha. O sindrai no. Sindrai ekdom kotorma watini jora boroni bo phai rikha masa nari tormani. Nung da nukbai kha. Mo tam sabai gari. Mon bumung sindrai. O Telamura twi sindrai ya mo. Kumui saro phaijak tini khai. Ha? Thaichung twi riya da. Ang bai no mixture ra twi ta. Masa suwa. Twi riya rok mixture. Mangso songna bagwi. Tamkhai? Mangso songna bagwi majon mosla. Hini nama nwng ko khaiman jaya kho. Na khiji ko hayo, tabo gamon tamo. Hata mal phakyo? Iko? Oh. Ihi. Oh my God. Comment khai sabai do dolok. Iko tang war to khobo no mushroom. Bai khe mui songna nai tongo. Yang nai di ko mui songma ha vlog. Tang hal ni bai. Tini khai kumui ni yang ni mui chai thang sinai. Majon mosla ekdom kothok kai muhun tongo. Iko mangso tongo. Kada budi. Taibo tongo. Mo kai suda aram. Mui khumo, mui khumo, taklai bosor kwtal. Hai kable. Mui khumo haplok. Kumui soro haimani mui khumo haplok masa naisokka. Mui khumo haplok. Boro mala kumui na. Pai tumani. Keri bwswk? Twi songno pai tubo. 1000 hinai tong ble. Mui khumo taklai bosorni mase mase yakho 2025 ni. Baba, bwsa hajar kaisa rang khe paisa ya. Paisa ya phano mo kwisong phai hwnwi hamjagwi tini char naikha. Mui khumo tongo, mangso katakuri tongo, wak bahan tongo, a kotor bahan tongo. Song tong hota. Song bai kaham khai last of finishing phunuknai ya. Phunuknai, phunuknai, phunuknai. Bini mosla se chai khwrwng tong tokha, mosla se thogar hai tokha. Thoknai ta, tini ekdom yasi si kusubna nangano. Hai dolok, tabuk hwnkhe chwng kumui soro hor chingwi tongkha, tak thalaina nai tongo. Ani papa khe thujak siko, bwswi bwchaya kho je sanjao thumani 4ta rogo bwswi bwchaliya tabuk hwnkhe. Langta se ani bwsla phunukliya. Ani bwsla langta thwi tong khe ba phunukmaliya bono. Yang chwng thalaina nai tongma se le tokha rimo rutuklai tong ba. Yang naidi dalang khai thana bagwi ekdom jala ri tokha ani bwsla khe thwi tongkho. Ta sosa nangano. Ai chuno ani sosa thani. Yang khai ko bini yong tho. Ri chumli gari muktwi thani na. Ang bo colour miliya. Abono mili na bagwi. Bo khai colour miliya. A colour mili na bagwi no remote bai ya. Abo khai nango. Ha? Abo khai nango. Tamo? Abo khai nango. Good morning no hinwi naidi ko ani yak rok khe kukjakmang. Tanki o kwlaiwi pura ses mo gwdna bo derajak tanki kwlaiwi pura horo manwi suna thang phuru kwlaio. Scissor khaima kwtal kwtal hwnkhe pura ses wngkha mo. Mo yaktwk iko twi mo jora dukma kwta. Miyan doctor o thang phai papa bai kene. Prino samani yak iko mo twi twi bam se maliya bono bamwi. Aswk yak duk mankha ta. Logi logi khe kun chingya. Hwnkhe olo se 10 din hoite khe sakha rw yak iko. Kukjak. Tamsubo kwlai, tamsubo kwlai ang le wasu wano. Mwkhang sujeng sang kisa mokolok duro duro wng tongbai. Tang bwsa dorop papa bwsawi tokmai rum chamani nai tong. Ge nai tongni paithak jora tini ani video no. Ee kan papa song. Good morning. Paplung tam chai tong sino. Tok nai tongo ani papui, tok mairum phung ai kheno bini kam hwnkhe 6ta baji khe bwle jokheno hwnkhe baire phainani, baire phaikha hwnkhe no tokno mairum riwi chariwi ma phunugo. Bo khai kor aram khe achugwi naina ta. Naina ta. Naina ta na. He? Tamo? Tamo babu? Tamo? Naidi ko meeting mana bwsla. Babu. Kuchu kuchu kuchu. Hwnkhe jotono no ani video paithak jora naimani bagwi hambai. Hwnkhe tata khai paba. Tata. Hwnkhe bye bye. Next video kaham kaham no khai malai phinai, malai phinai.